Ngapain gua ke terong lu nyamper dia kan sial. Aku mau ditabokin melulu. Jadi nih. Jadi. Woi, jangan kenceng-kenceng naboknya. Mengapa? Mengapa? Kasihan. Belum, lu nabok lagi. Coba golongnya keluarin. Yang penting teh bensin pulang full tank. Enggak apa-apa. Weh, bukan begitu. Bebas. Bebas. Woi, woi, woi. Woi. Met, rumah lu di mana, Met? Pulang yuk. Udah ntar bareng, ntar bareng. Atuh, woi dia mah enak. Gua pengen dia gigit sepeda gua kan. Udah dibayar, ditabok udah dibayar duluanan. Itu Duda Bang Bolot. Hah? Duda itu. Hah? Itu Duda. Udah. Sial maling-maling bae lu. Udah mah jangan ngomong di sini, bareng ada yang ngomong ke pulang gua. Bagus. Woi. Woi, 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 woi. Woi, yeah. Awas. Woi, woi. Biarin. Jangan kenapa tidak kekuatan. Ini gimana? Ya, ya boleh. Puas. Puas, puas, puas. Puas. Puas, puas, puas. Puas, puas. Pajok, ayo, pajok. Pajok, ayo, pajok, udah lah. Mundur, mundur, tak mundur, tak mundur, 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 mundur. Mundur, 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 mundur. Mundur, mundur. Main golok lu minggir lah. Jauhan atuh. Woi. Tak mundur tak, woi. Ya, jago begitu doang. Bacok, bacok. Bacok. Gua gue nih. Ambil. Woi. Kali. Woi. Kemarin bulan haji itu makan korban 5. Apa? Orang kambing ah. Apa lu? Udah, udah. Gua mau bonceng nih, gua mau bonceng nih. Kalau gua pulang ke Sewon lu jalan kaki. Udah apa kena goceng? Golok kami yang takut. Gimana, Bang? Udah, saya kaki nih. Nih kalau gua tuh. Oh, 3.500. Udah. Kele, kele. Kele, Bang. Ya. Woi, kalau saya menang mama marah-marah mau si Neng. Kamu golok kalah. Udah, Bang. ya. Cemen jasa. Iya, Bang. Sekarang begini, emang abang juga maksudnya baik. Iya, Bang. Silakan saya terima lah. Iya, deh, Bang. Makasih, Bang. ya. Jadi aku pusing nih, Bang. Cuma ada bantuan dikit. Ada apa, Bang? Udah capek. Makannya berbanyak ntar. Makannya yang banyak, Bang. Hah? Ntar makannya yang banyak. Boleh makan banyak boleh. Nambah 2 kali. Ya. Boleh ya. Bang, kalau memang abang perlu, Iya. sama ponakan saya, Betul. silakan Bang. Cuma hati-hati. Iya deh, Bang ya. Hah? Saya titip biar benar. Iya, Bang. Jangan kayak abang boleh, boleh abang ponakannya bagus kalau abang sendiri kayak Iya, mana abang. Bininya banyak kemana-mana. Eh, Bang ya. Iya, Mohon silakan. mohon mohon berarti, Bang. Ah, Terima kasih itu. ya, Saya terima dengan senang hati kalau saya diizinin masuk, Bang. silakan Bang. Ayo, Bang. Ayo, Bang.